Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ вӑхӑта хула урамӗсем илемленсех пыраҫҫӗ. Тӗп хуламӑр паркӗсем ҫӗнӗ объектсемпе пуянланаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Шупашкара 500 ҫул парк пысӑк уявсене ирттермелли вырӑнсенчен пӗри. Кунта уявсемпе канмалли кунсенче чылай халӑх пухӑнать. Ҫавна май ҫӗнӗ лапамсемпе арт-объектсем ҫӗнелсех тӑраҫҫӗ. Шупашкарӑн тӗп художникӗ Елена Алипова пӗлтернӗ тӑрӑх, паркра ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Кунта халӗ пӗр тата нумай ҫул ӳсекен чечексем лартнӑ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх хумсем тӑрӑх ишекен кимӗпе хурал башни. Ҫак истори палӑкне ахаль суйламан иккен. Илья Ульянов ячӗллӗ университет профессорӗ Татьяна Иванова каланӑ тӑрӑх, ҫак карап Шупашкар историне халалланӑ чи лайӑх палӑк. Кӗнекесенче ҫырнӑ тӑрӑх, Шупашкар ҫыранӗсенчен пӗрне шӑп та лӑп 550 ҫул каялла пӗр карап ишсе ҫитнӗ. Ӑна Мускав ҫар пуҫӗ Иван Руно ертсе пынӑ. Ҫак пулӑма ҫырса кӑтартнӑ истори докуменчӗсенче Шупашкар хулине пӗрремӗш хут асӑннӑ, тет профессор. Ҫавна май тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунне ҫав кунран шутлаҫҫӗ те. Парк кунран-кун илемленсех пырать. Кунти кану зонисемпе архитектура объекчӗсем хулара пурӑнакансене кунсеренех йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев.